Pagon tu de xes de la isoligio, trut isoligio en Amsterdamo. Hodio mi mute pensis pri la signifo de la sonjoi, nocte, cae de la revoi, lungtage. Cae shainas al mi che la nuna trut isoligio similigas la realan vivon al nocta songio, quasi la substanza de la urbo estus milda, estus vana, estus ne tiel solida. Sed poste ni constatas che ni ne povas vivi en sonĝoj kaj en revoj, kaj ke realo havas alian substancon, eĉ se la ŝajno ne aperas tiel solida. Eble multaj el ni opinias, ke ni vivas en koŝmaro pro la kovimo kaj eble ni vekiĝos baldaŭ. Kio okazas, se fakte la kovimo ne estas koŝmaro, sed parto de la vivo realo? Ni devas preti al tio, ĉar la tuta socia vivo ŝanĝiĝas multe, mi pensas. Do ja, jen miaj pensoj hodiaŭaj, kaj mi lasas vin alla medito. Restu kun ni, kun meditantoj. Dankon. Saluton kaj bonvenon al nia Zamenhofa medito. Hodiaŭ estas lundo kaj mi estas poeziema. Kaj do mi legos poemon de Zamenhof, almenaŭ la unuan strofon. Je paĝo 587 aperas la poemo La vojo. Tra densa mallumo briletas la celo, al kiu kuraĝe ni iras, simile al stelo en nokta cielo, al ni la direkton ĝi diras. Cae nin ne timigas la noctai fantomoi, nec batoi del sorto, nec mocoi del homoi, cer clara cae recta, cae tre definita, gestas la voi electita. To, mi ne commentos pri la poesia e qualitoi de citiu poemo. Facte, mi pensas che estas multe pli talentai poetoi en Esperanto ol Zamenhof, kiu compreneble venis post li. Do mi nur focusigas je la enhavo. Do la celo estas brileta. Tio signifas che shainas estis quasau stelo en la nocta cielo, cae oni sequas cin, cae tio memorigas la evangelion, exemple, la Cristnasco estas simila. Cae oni promenas en la nocto, cae aperas fantomoi, cae aperas homoi qui volas bremsi la promenadon, sed oni devas teni la celon. Estas malfacile teni la celon nun, sed mi pensas che se oni capablas individui
Sian stelon, poste, tio eblas, cae domi bon desiras al niciui, trovi sian stelon, por tio. Domi, dankas vin pro l'attento, gis morgau, cae ciel ciam, antauen, sen fine.